Hlimna thuruk thuvar ṭhenkhathai. Lungril thlamuongna i dit am? I dit chun Krista Thlarau nei phawt rawh. Hlim zing i nuom am? I nuom chun Lal Isu hi intlawnpui zing rawh. A umzie chu a thua um zing tina a nih. Pathienin a hmangai zing che i nuom am? I nuom chun a thupekhai zawm zing rawh. Ngaizawng ṭha deu el nei i nuom am? I nuom chun Lal Isu hi ngaizawng rawh. Iengkima lungawi theina nei i nuom am? I nuom chun i Pathien ngaisakna khan lungawina ṭhang pei raw se. Isu, ka hmangai che i ti am? I ti chun thlarau bohmanghai hmangai ve rawh. Calvary School-a Isu ke bula inchuka inṭhang lienhai chu taksa le thlaraua hmang thlak lo an um ngai nawh, kohrana khawm. Hla hring tak tak ei tihai hi Bethlehem le Calvary School-a inthawka mi deu vawng an nih. Ka lawm e.